Ndi ndi vhana vha mukala tshitshavha tsha Afrika Tshipembe Venḓa ḽashu ḽa manakanaka ni a zwi ḓivha uri ha mulugisa vha dzula fare hezwinoni ndi amba heyi ya bephenene hu vha hu na fhungo vhana vha mukalaha so kha ri pfhe uri hafhanoni kha episode ya vhuvhili ya u khou dzhola na ro fara mini ngauri ndo ḓo wana ḽiṅwe ḽa ḽiṅwalo hafhanoni kha aḓirese ya email yashu ḽiṅwalo ḽi vhale nga heyi nḓila nṋe ndi pfhi Mpho Ṋethengwe. Ndi khou ṅwalela u khou dzhola naa? Ndi khou nyaga thuso i no bva kha u khou dzhola naa? Ngauri boyfriend yanga ane ri dzhola u bva 2017 o no shanduka u vho ita zwithu zwo no sia ndi na mbudziso dza uri kani ho no vha na muṅwe musidzana. Zwino ndi nga takala nga maanḓa Arali mbudziso dzanga dza nga fhindulea dza uri hu na muthu ane a khou dzhola nae naa, u bva kha vheiwe vha u khou dzhola naa. So vhana vha mukalaha zwi khou tou sumba uri u nga ri i hone mbohwana ine a i khou tenda u nyaga u vhuya dangani ḽayo. So ndi tshi khou ri ha ni a zwi ḓivha uri u bva fhano ro vhuya ra rali ndi uri riṋe ri ya hangeini nnḓa ri yo thoma u ṱoḓulusa. Ri wane uri na mbudziso yo vhudziswaho ndi yone naa riṋe ri ḓo ḓa na phindulo nde ndi. Nda vhana vha mukalaha. No, no, I can't. Kha dzule hanefho. Oh. Ndi Mpho thi? Yeah. Kho mu livhuwa o swika Mpho no mu ṱanganedza futhi ndi tshi khou ṱanganedza na vhaṱaleli vha u khou dzhola na hanefha Venḓa ri tshi khou ḽi fikisa. O ri ṅwalela hafhanoni Mpho. O ṅwalela u khou dzhoḽana so a nga to ḓi ḓivhadza ene uri u nnyi kha tshitshavha hangeini vhathu vha vha ḓivhe zwori o dzula hafhanoni ndi nnyi. Okay nṋe ndi pfhi Mpho Ṋethengwe ane ndi vha ndi khou wanala University of Venḓa nga tshikolo Okay. ya. So o ri ṅwalela malugana na relationship a i khou a i khou tshimbila i khou ṱoḓa mulugisi. Ya relationship yanga i khou vha na dzi challenges dzine dza khou ngita uri ndi vhone u nga ri ndi khou dzholeliwa. Ri tshi nga to amba nyana nga uri u khou ṅwala u khou dzhola hu khou tou itea mini afho kha relationship yau kana nga ri vhudza mini nga relationship yau. Okay relationship yanga ndi relationship yo thomaho nga 2017 ine yo vha i khou tshimbila zwavhuḓi from 2017 till January mathomo thomoni like ri tshi ṅwaha u tshi thoma nda vhona ungari zwithu zwi kho tshintsha like muthu we nda ane nda kho seisana naye nda vhona ungari ha tsha mpfharisa zwe a vha tshi mpfharisa zwone mathomoni kutshilele kwashu kwo no shanduka. Hu vho ngo hu na muṅwe muthu ane o no dzhena kha relationship yashu ane u khou replacer nṋe kha houḽa muthu. Okay izwo o zwi vhona nga murahu ha musi zwi khou thoma u itea mini? Okay like muthu wanga ndi muthu ane ro vha ri tshi dzula ri tshi khou spender tshifhinga tshinzhi ri roṱhe ya ndi tshi kona u ya rumuni yawe ndi songo amba like ndi ndi khou tou mu surprise vho mara these days nda nga mu surprise like u ḓo thoma u ntsemekana uri why ni tshi ḓa ni songo amba na mini ya as if hu na muṅwe muthu ane nda nga mu wana ḽiṅwe ḓuvha and then founu a tshi fhindula u fhindula tshi nga u khou shavha hezwi nṋe ndi hone as if u vha a khou amba na vhaṅwe vhasidzana ya. Okay so izwo zwithu zwo thoma ene o thoma u zwi vhona lini? Thoma u zwi nothisa lini? Hezwi ndo thoma u zwi nothisa nga vho January but nda zwi ignora nda pfha ungari mini okay ndi ngori ndi muṅwe ṅwaha muswa and then zwi kho ḓiya zwi kho ḓiya nda zwi vhona uri hai hafha fhethu zwithu zwi khou shanduka. Okay, January hono ṅwaha? Ya. Okay, zwi amba zwori u bva ngei murahu ho vha hu si na thaidzo. Ya, u bva miṅwahani yo fhiraho ho vha hu si na thaidzo. Okay, so zwino ene a tshi khou takala uri nṋe arali ri tshi khou mu thusa ri nga mu thusa nga nḓila ḓe? Okay nṋe nda ndi khou takala uri if ndi khou thusiwa ndi wanulusa uri nga ngoho hu na muṅwe muthu naa wa vhuraru kha relationship yashu. Yeah. Okay. Arali zwine ene a khou humbulelisa zwone zwa vha zwi si zwone ngothi zwino zwi a ralo thi. Okay zwo vha zwi si zwone ndi ḓo ḓi takala uri mini okay relationship yanga i tshe kha good space. Yeah. And then a tshi sedza a wana uri Phumudzo zwi nga mu fara nga nḓila ḓe? Arali zwo sa mu fara nga nḓila ya sharp zwi amba na zwino ndi ḓo ita ḓo maker sure uri mini ndi mu humbele pfarelo uri nda ndi khou mu suspecta ya. Okay, then if you find out, okay fine, hezwo zwithu ndo zwi wanulusa ngoho zwa vhukuma zwo waniwa uri Mpho u khou ndzholela, ene zwi khou mu fara nga nḓila ḓe? Honeha u bva afho u ya phanḓa ene u ḓo dzhia decision ifhio? Okay, nda wana uri u khou ndzholela zwi amba na zwone uri ndi ḓo ita ḓo maker sure uri mini ndi bve kha heyi relationship because ndi nga si isi phanḓa na u kombetshedza u funa muthu ane u ḓo vha o bva kha nṋe ngori a zwi thusi tshithu u ḓi kombetshedza kha muthu if o bva kha inwi. Okay, okay, ngauri ndi khou amba hezwinoni kha uri zwi tshi ḓa kha u tou mu ṱoḓulusa a thi vhoni hu zwiṅwe zwithu zwine zwa nga tou dina nga maanḓa, zwi khou tou ṱoḓa tshifhinga tshiṱuku cause ri navho vho makone vhukuma vhane zwi tshi ḓa kha u tou sedzulusa I rate them the best nga maanḓa. So musi hezwi ri tshi khou ri khamusi ro wana something nga ha Phumudzo ene u ḓo takalela uri to ḓa nazwo ri ri khezwi kana ra amba uri okay fine zwa zwino Phumudzo u fhethu gede nga tshifhinga tsha so a ri ṱuwe. Okay, ndi nga to takalela u to zwi vhona cause sometimes ni nga suspecta tshithu na wana zwi si tshone if kharali vhe na to nḓela na information na to ntsumbedza na wana uri ṱhamusi ndo mu vhona a na muṅwe muthu ane ndi mungana wawe kana mini, but like if ra nga to ya hanefho hune a vha a hone na honoyo muthu ane a khou dzulela u vhoniwa naye. Okay, so zwine riṋe ra ḓo to humbela u bva kha ine thi ndi tshifhinga nyana tsha uri u bva zwino ri dzhene fhasi ri ṱoḓuluse nga ha Phumudzo uri u khou kanda gai tshikanda gai u khou vhona nnyi ngo to ralo a thi ri. And then zwi amba zwori zwine nṋe a nga to ri itela zwone ndi u dzula a tsini na founu cause zwa zwino nṋe na ene ri ḓo vha ri tshi khou shuma nga luṱingo a thi ri u vha a round hanefha campus zwi amba uri a ri khou ri okay hai Mpho Phumudzo ro mu wana zwino Mpho kha gidi nga u bonya iṱo a fanela u swika thi. Okay. So hu sina na zwiṅwe vhana vha vhukala no ḓi pfelavho nga nga wawe mulomo ṅwana wa baba hafhanoni ri a zwi khou konḓa nga maanḓa. Ee zwi a ralo ndi musi zwithu zwi tshi vho ya kha ḽiṅwe sia so hu sina na mini kha ri ṱangane musi ro no wana maṅwe ngaho muṱangana nda. Ee vhathu vhanga ndi tshi khou ri vhani na nṋe zwa zwino musi ndi tshi khou na Mpho hafhanoni Mpho ndi tshi khou livhuwa nga maanḓa musi ndo ri mu foinela nga u bonya iṱo a zwi ita uri a swike hafhanoni nda vha hone thi. So zwa zwino muṅwe wa vhaṱoḓulusa vha riṋe u navho on point u naye u naye zwino zwino Phumudzo o fariwa kana ndi khou amba uri hu na muthu ane khou mu vhona thi u khou vhona. So zwino ndi tshi khou amba uri mini vha hune vha vha hone hune ya vha plaza zwa zwino and arali ene a tshi khou ri ṱuwa zwino a huna na zwiṅwe ndi u ṱuwa zwino nga u bonya iṱo. Should we do it? A ri ṱuwa a ri ṱuwa a ri ṱuwa arali a khou ro ḓiimisela a ri a ri a ri guys guys a ri ro shuma a ri ro shuma guys let's go and work let's go and work let's do this let's go and do this. A huna zwiṅwe wa go do that or don't do it. I need you guys, I need you guys. You are ready for this? You are ready for this? Let's go and do it. About this thing. Adagio, ragazza. I don't know, we'll make a way. I'm not sure if there's a way. There's a way there. Okay, there's a way there. There's a way. There's a way there. Let's confirm around. Yeah, we must confirm. Okay. Let's go. So, let me try to contact. Let me try to contact. Let me just try to contact. Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Okay, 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 no way, no way. That guy, that way. Try to make it quick. So they're around speeds. Okay. Vha nga nge speeds so so tshere fhaḽa ri khou tendelwa u pfuka. So then let's figure our way there. I don't want to lose them. I don't want to lose them. It's still fine. It's still fine. There they are. There they are. There they are. There they are. Just for fun. Can you see that guy? Yeah. Can you see that guy there? Yeah, I can see. Who is he? My boyfriend. Is it him? Yeah. All right. We got him, guys. We got him, guys. Just look out of car. Look out of cars, bro. We have it. We have it. We have it. In this car. Where are you? Where are you? Can you please come? Come down. Sit down. Sit down. Are you sure it's the one you saw? Are you sure? Are you sure? Yeah, it's the one. Okay. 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 Can you please come? Are you sure it's the one? Yeah. I saw you that we're gonna find him, right? Yeah. He is the one, right? Yeah. Okay. There you go. He is the one, right? He is the one, right? I don't know. Baby. Let's just do it. Can you please go over? Let's move out of this one, please. Please, please. Move. Let's move. Yeah, I think I'm gonna. We are right. Okay, fine. I says no endo muzori kai room. I says no ndakakumbisa. I know prepare for exam. So this exam. Please, come, madam. So this is exam. No, do the camera, the camera za mimi. No. No bona re nna a khweta 4 years yothe. Ndino to ndira na camera. Odo bottom folder about arrangement ya bena wo. Ene kambe na nne. Ko kambe na nne. Ko kambe na nne. Atundu zona zona ri go toda zona. Kambe na nne. Azona ka. Kambe na nne. Ndi kamera za mimi. Ah, iwo soko sedzana na nne. Okay, okay, inni. Khoyo. Inni nyingo jana. Inni nyingo jana. Na wa ndo kota wa mshumo. Khoyo. Wanu ngweta wanu mshumo. Eh, khoyo. Wanu jana ka ndaba zanga. Adibeya le. No. Adibeya le bo. Khoyo. Ngo arali ola mthu ndiko tshimbila naye azwe mzwe ndifuna naye. Eno zwe ndifuna naye. Eno government. Hey, ini don't try to take my hand. Eh, bona batho ndi kozibona. Odana batho, odana batho. Aso kubanganya rona kubanganyeri. Just for the day. Oh, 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 oh. Ngana udiwe. Tshikipa ni khou dzula nga tshikipa tshine ni rengela. Ah, na ndi nyala zwa matoni, zwo zwo dona batho, dona batho ba banji banji. Ndi khou ḓi naka, that's why ni tshi vho ntsholela tshifhinga tshoṱhe. Ndi ḓo amba, ndi ḓo amba na ene ḓo ḓo. No, a huna zwine ra ḓo amba. A huna zwine ra ḓo amba. Ni khou tou amba mini? Ndi khou nyala ndi khou nyala dzikamera. No, no, no. No, no, hey. Oh, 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 oh. Hey, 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 oh, oh, oh. Hey, oh. Nṋe a vhambedza uri ndi ḓa hafha ndi gudisa ndi zwone. A thi a thi ngo ḓo ri ndi witness ndi zwone. Nṋe zwe ene a nkhumbela zwone ndi mu itele zwone, ndi khou mu itela zwone. Just wait, hold here. Oh, just wait. I want to talk to her. Ndi khou nyaga u amba naye. Oh, oh. Nṋe o mmbidza uri ndi ite mushumo wanga zwone. Nṋe ndo ita zwone ita zwone. Ndo mu wanela zwone ndi ene right? So then I think we're done. Zwi khou mpfara nga nḓila ḓe zwino ndo mu wanela information yoṱhe nda khou ṱoḓa yone. I have a proof. Then I did it for you. A ṱuwisa zwezwiḽa. U khou litsha a ṱuwisa zwezwiḽa. Ha? O ṱanganedza. All right, yeah, right now you can see the situation, right? All right. Should we follow him? Should we follow him? Actually, you see, yeah, as you can see, man, it's fine. It's fine. I think it's fine. Ah, right. I think. Are you fine? Are you cool now? Yeah, we can go. We can go. Okay, so far, right here, we need to move out. We need to move out. Guys, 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 let's move out. Guys, let's move out. Let's move out. Can you just come over here? Just want to talk to you. Just want to talk to you. Just want to talk to you. Are you fine? Yeah. Are you fine? Fine, because like, so, no, ndi khou ṱoḓa mushumo. So what do you intend to do next? Ukhombulisani ngelifo. Yeah, I just have to move on. Because that's one so he's being so rude, like he doesn't care anymore. Yeah. Akusumbedzana ndaba. So what's next? Yeah, I just have to move on with my life. Vele vele 4 years yanga vho tambisa. So ri khazwo soko zwi tshentshe. Yeah, a ri bve khazwo. O tenda mulandu. Yeah, ndi khou tenda mulandu cause ndo zwi vhona na muthu ane a vha naye, the body shape. I mean, yeah, zwi amba na zwone uri nṋe I'm not fine naye. Hayi, sa zwino zwi vhona vhana vhashu. Zwo itea zwo itea zwo itea phanḓa muṅwe na muṅwe. I gotta say, I was just doing my job. I was doing my job. I was doing my job. Then we found him. The guy is cheating. Siko u high nga maanḓa. The guy is so rude and this is usually what happens. Kha vhutshilo. So don't give up if you feel suspicions like ani pfesesi zwiṅwe zwithu. Contact me, Mulugisi wa tshitshavha. So let's see what goes next. Ri vhone uri musi ri tshi amba naye ngeni ofisini zwi ḓo to tshimbila nga nḓila ḓe. So we hope to see uri a ise phanḓa na vhutshilo because this is not the end of the road kha kha relationship. Relationship i songo tou vha vhaise ngei nḓila mara ndi vhutshilo a ri konḓelele u khou dzhola na nda. Lala ndi tshi lora ḓuvha ḽe ra ṱoḓa.